siin, kuidas teil läinud on? Filmime siin siis teist episoodi. Kas esimest olete näinud? Kui ei ole, siis minge tšekake see ka ära. Aga milles me siis täna räägime? Eelmine kord oli siis käsitöö. Käsitöö. Ja mis veel hobide alla läheb? No, käsitöö on igast, kunst saab ka vist käsitöö. Näitlemine ja... See on juba nagu... Tantsimine ja... Tantsimine? Tantsimine? Sport ju. Ehk siis täna me räägime spordist. Jep. Nii, aga hakkama pihta. Ja. Millest me pihta hakkama, Laura? Tee tegemisest. Muidugi. Nii. Mina siis flexin jälle oma festive grape'i, ma armastan seda teed. Aga see ei ole mu eluarmastus. See ei ole see elu. See ei ole see eluarmastus. Mul on siin siis mingi mustsõstratee, midagi siukest. Pole ise ka kindel. ASMR. ASMR. See on kinni, oota. Kas see? Vaata mu varvast ette. Ma olen liiga nõrk. Ma peaks rohkem sporti tegema ja putru sööma. Rohkem putru ja porgandeid ka. Porgandeid? Ma ei taha Donald Trump olla. Kas me suhkurt pole või? Ma ei saagi diabeetidena. Me lusikaid ka pole ju. Mis asja? Topin näpu sisse. Keeb vesi lapsuke ära. Kuna me räägime, ma ei tea millest juba rohkem kui spordist. Aia. Lapsed, palun olge ettevaatlikud, kui te teete. Ise ka laps. Nii, hakka rääkima. No jah, ei. 5 minutes later. Nii, me oleme tagasi. Me oleme nüüd professionaalsed. Meile toodi ka kandikul ette suhkur ja lusikad ja väga tänulikud. Ma sain oma kotikese ka sealt seest välja ja okei, nii. Mis trennis sa käid, Laura? Mis trennis? No ma käin üsna... mis see päris sinna nagu trenni alla? Kas me peame nagu huviringid ka sinna trenni alla või? Või räägime ainult nagu trennis? Ma olen pigem trennist. Trennis. No ma käin iluvõimlemas ja ma käin ka tantsuringis. Kuskil ära? No siuke nagu trenni mõttes. Minu meelest ei. Mina käin siis judos. Olen varasemalt tegelenud ka palju teiste asjadega. Ma olen käinud siis varasemalt tantsimas, akrobaatikas, iluvõimlemises, natuke võrkpallis, siis... Ma ei teagi. Kas sa oled kuskil varem ka käinud? Ma tean, ma käisin varem algklassis, ma olin käinud balletis ja aerutamas. Ma käisin rahvatantsus ka. Ma olin hebes kunagi. Ma olin ka hebes. Wow. Me olime koos seal, aga sa ei mäleta siis. Olime või? Olime või? Jaa. Sa ei mäletagi. Ei mäletagi. Kurb. Nüüd on peale mastus. Fake friend. Kas sul on mõnda trenni õnnetust juhtunud? Oi, mul on 2 tükki. Oi, mis? Täpselt sama õnnetus on mul olnud, aga üks kord oli mul see trenni ajal. Teine kord oli mul nagu väljaspool trenni, aga mul oli see, et üks asi on see, kui sa tahad midagi teha, mis on nagu venitusega niimoodi, siis nagu tee ikka korralikult soojaks. Sest ma mäletan, kui ma mingi 2 aastat tagasi olin trennis, ma ei teinud piisavalt soojaks, ma läksin alla spagaati. Ma tõmbasin omal reie sealt tagant ära. Siis ma nagu, ja siis aasta pärast ma tegin sama vea.
jah, et see oli ilmselt üks asi, mis meelde jäi, et jah, alati peab ikka korralikult soojaks tegema. Kindlasti. Viga saada, ükskõik mis trennis alati võib kuidagi ära tõmmata või? Ma olen saanud viga veel ka võrkpallis, me käisime võrkpallivõistlustel ja mul läks nagu, ma põrutasin näpu ära ja see oli nagu hästi valus ja siis nagu peale võrkpalli ja judo ma ei ole nagu rohkem kuskil nagu haiget saanud, aga judos ma nagu päris mitu korda haiget saanud mingi aasta jooksul. Ma põrutasin jälle oma näpu ära ja nüüd ma kardan vahepeal asju teha, nagu eriti kui on nagu käed mängus, ma kardan, et ma saan jälle haiget. Ja siis ma olen mingi 2 või 3 korda enda õla ära põrutanud, niimoodi, et ma ei ole saanud enda kätt liigutada mingi paar päeva, eks ma ei ole saanud isegi särki sellest ära võtta, sest mul on käsi nii valus olnud lihtsalt. Siis mul on põlved olnud mitu päeva nagu hästi valusad ja siis nagu ja selg nüüd on selg. Ja siis mul on olnud, mul oli nina peal suur sinikas ja mul on näos ka mitu sinikat. Mida sa teed seal? Oppikene. Mis nagu, mul endal ei ole eriti selliseid nagu vigastusi olnud või niimoodi, ma tean, et ma olen vahepeal lihtsalt natukene nagu kuskilt ära tõmbanud või niimoodi, aga nagu ma olen niimoodi nagu eriti küll mitte, et nagu kuule mul jäljed kohe järel. Maitseb või? ASMR. On ja. Kinda. Mulle meeldis ilmukord rohkem. Nii. Sa pidid mulle ka noksu andma. Natuke kuum. Me oleme huvitavad inimesed. Oleme huvitavad inimesed. Aga kas sul on ka nagu soovitusi, nagu, et kuidas trenn valida või et nagu? Kindlasti midagi, mis on nagu päris hinge peal on. Sest mul oli see, et ma mäletan, mul on väga palju selliseid trenne olnud, et tahaks sinna minna, Ma tean, ma tahtsin kunagi, mõtlesin, et ma võiks tennisesse minna. Ei tennis. Ei tennis, jah. Aga see huvi väga kiiresti kadus ära. Ma ei tea, mul ei olnud nagu päris huvi selle vastu, mul lihtsalt rohkem nagu see, et mul sõbranna nagu oli see, käis seal ja siis ma ütlesin, et võiks nagu ka minna. Aga ja siis kui ma olin üsna algklassis, siis ma olin läinud iluvõimlemisest ära. Siis mul oli sellel hetkel nagu huvi ära kadunud. Ja siis nüüd 5. klassi lõpus tuli mul see tagasi ja siis ma käisin emale pinda ja siis ta lõpuks oli, et nagu okei, ma kirjutan siis treenerile, ja siis ma läksin sama treeneri juurde tagasi ja nüüd ma käingi seal. Et vahest ongi niimoodi, et huvi võib vahepeal nagu ära kah kaduda, aga kui nagu tagasi tuleb, siis nagu ikka nagu soovitab, nagu, et sa lähed sinna, mitte sa ei raiska nagu seda võimalust. No mul ei ole väga mingi soovitusi anda. Võib-olla, et proovi trennis ja et kui istu, siis ära jää sinna ja tule ära. Kuigi kogu aeg, kui ma lähen trenni, siis ma mõtlen, pidi ma selle trenni valima, ma ei viitsi minna, siis ma olen trennis, ma nagu, ma ei jaksa teha, soojendus on tehtud, ma suren ära juba. Okei, trenn läbi. Chill, ma armastan elu. Kas meil on veel midagi rääkida? Mul oli midagi, mida ma tahtsin öelda, nüüd sais mul mõtte segamini võtta. Nii, kuna Laural meelde ei tule, siis mis asja? Okei, võtta. Et lisage kommentaariumisse, et mis spordiga sa tegeled või oled tegelenud, mis sport sulle võib-olla meeldib, aga sa ei käi seal veel. Ja kui on mõni äge lugu, siis lisa see ka kommentaariumitesse. Pole tähtis, kas on hea, halb. See oleks väga huvitav, me võime, kui mõne väga hea leiame, siis võib-olla mõnes videos loeme ette. Ja sellega lõpeb meie teine podcast. Tšau, gäng!
tähelepanu, tegevusi rahastatakse haridus- ja teadusministri käskkirjaga kinnitatud ning Haridus- ja Noorteameti poolt elluviidav Euroopa Sotsiaalfondis kaasrahastatud programmi, noorsootöö meetmed noorte tööturule sisenemise toetamiseks ja NEET-staatuse noorte tugimeetmete pakkumiseks raames.